Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Tikupasirani zinthu zimene adayankhula a Ben Longwe asanamwalire ndizomvetsa chisoni kwambiri. Takhalani pomwepo. Poti udakali mawa tinene kuti mwadzuka bwanji ma comrade pa gulu lino la NCM 28. Yeah. Ndiyankheko nkhani za dramas. Ena apa akutsindika. Alongo atiyankhule. Dramas zipanga bwanji. Afuna ndikayankhula kuti mu dramas nditumizirani ku nambala iyi. Ndi mawu anga voice yangayi imveke kuti ndi Ben Longwe akuyankhula. Atenge VN yangayi chapite ku magulu kwina azikatolera ndalama. Kumene kuja tikuthandizira Longwe mwendo. Ineyo sindichita zimenezo. Ndipo ndinene pano monenetsa kuti kamwendo undiphe. Koma kutolera ndalama kuti ndizina kuti ndithandizeni akuluakulu pa gulu pano, ndithandizeni zimene sindichita. Ndipo ndikuyankhula pano aliyense amve. Zimene sindichita zoti ndibwere pa gulu pano kuti nditole ndalama, nthandizeni, ayi. Chifukwa ndalama zotolera pa gulupa siku limene mwina ndizayankhula chinthu chona kuti sichinakukomereni ndamene ndizayisanza. Dziko lonse la Malawi ili lizaziwa kuti munandigerako 5,000 kwacha. Ineyo kukhala mbuzi ya munthu, kukhala chitsiru, zonse zabwino zimene ndimapanga zimayiwalika. Nde dzina lija limapezeka kuti likuyenda mwina mwake mosakhala bwino. Nde ndilongosole chonchi. Pali anthu ena ndakhala tsiku yamba kaka ndakhala ndikuyenda kupita mzipatala zosiyanasiyana ndi mwendo umene. Kumene kuja ndimalipira. Anthu okufuna kwabwino ena pa gulu pompa amatha ndilipira billions. Billions kutenga billions ija pena pake nachachidwa ndalama yokwana 250,000 inali more than that. Nachita kuchonderera 250,000. Comrade Modzi yekha anatenga 250,000 kunditumizira perekani. Kuchipata chimene ndinapita nakandithira zimankhwala zosayenera za kansa, munthu nsakudwala kansa. Pochoka kumene koko bill imene nachotuluka kumeneko wina nangotenga mosapempha ali pa gulu pompa mosalongosola, sanatenge olo screenshot kuitumiza pa gulupa. Anatenga ndalama almost 100,000 ndikunditumizira. Muonjezerapo mulipire. Ulendo wanga ochoka ku Nkhata Bay kubwera ku Lilongwe kuno, comrade wina anati ngotenga 50,000. 50 yo muyendere. Ndimene ndimayendera ine zisomo. Basi aliyense amene wachimva payekha ampanga zimenezo. Koma kuti ine ndibwere pa gulu pano ndinene kuti ndipaseni ndalama, mwendo wandivuta. Chimene ena akuchiyembekezera kuti atenge VN yanga ija apite m'magulu ena azikatolera ndalama azina kuti Ben Longwe tikumpangira fundraising ya mwendo. Chayiyayi mwendo kuli bwino undiphe. Ngati kuti mwendowu wabwera chonchi kuti undiphe, ineyo undiphe mwendowu. Koma zonena kuti mwendo wandipha ndili apo gada nde wina azanena kuti tinampangira chakuti ameneyi. Ayi. Amene ali ndi mtima onena kuti Longwe timuthandiza ane amabwera apa. Guys, mwakuti mmaziyamba sonoka. Anojaga kuza kuti namba yake ndi yomweyi imalemba Grace Luka simaoneka. Kanija imata 2 weeks. Pano mwayiyambiranso chifukwa mwaonano mwendo uja. Nimauchulachula uja mwauona kuti mwendo uja di munthu uyu. Nanga ndikana kujambulira ni kuntunda. Zimene mwendo kuchita for uli ndi machitachita ake mkanapanga manje. Mwaona? Koma ine sindisiya kugwira ntchito ndi kugwira chifukwa chona kuti anthu kugulu mwakuti iyayi
ndiponso tisamanamizane pagulupa kumana kumayisonkhezera yosonkha ndalama pamene iweyo ukudziwa kuti sungasonkhe. Amatha kuziyamba zimenezi mapeto ake mpezeka kuti amene anaziyamba amasogolera uja wapindira manja mthumba sayankhulapo, ndena ajaso amakhala koma simabwera kuzafunsa pagulupa chifukwa singongole, ndipo ine sinayitanise ndalama. Ndikufuna kuti mukamakhala pagulupa muzikhala ndi ufulu, musamanene kuti kapena musamaganize kuti pamene tili pagulu limeneli la Ben Longwe ndikuti Ben Longwe azichita raise mafunds pano kapena afuna kuti azitilowa nthumbayi. Gulu ilili ndi la free, silosonkhesaso ndalama za Ben Longwe kapena zoyendesera gululi ayi. Amene ali ndi mtima ona kuti ndimuthandize m'bale wanga uja, ndine m'bale wanu kaya, nanga kufa ine lero inu simulira, kufa ine lero inu simuzalira mali, ndinu abale anga, ndipo kuganiza kuti uyu ndi m'bale wanga, ndimpitira ku inbox ndimuuze kuti ndapanga zakuti, kumandiuza kuti apanga kale zimenezo. Koma kuti ineyo pagulu pano ndinene kuti ndalama muliona wina watenga vienija wapita naye ku gulu kwina ayambapo tikupempha osaukaja akuti ananena kale kuti awanda amphawi awo abwera kuzapempha pagulu pano, abwera amene abwera akutsutsa bomamo akufuna tiziyagayira ndalama. Ine zimenezo sindichita nawo. Mabwana tulukire ndipo ndikuyankhula izi kuchoka pansi pa mtima wanga. Kukujambulirani mwendo kukuponyerani pa social media sinatanthauze kuti muzindigayira ndalama, koma monga abale anga amene macheza nawo tsiku ndi tsiku muone kuti munzanuyu sali bwino. Koma sikuti ndi strategy yokuti ine ndizisonkheza ndalama chifukwa kuti ndiudwa mwendo. Hayi, zangovuta kuti mziko muno muli zipatala zaboma zambiri komano zipangizo ndi mankhwala mulibe. Ndiye tikopeza thandizo pita chipatala kenakake ka private akuthandize. Nde ndithokoze kwambiri makosana, Ambuye akudalitseni, koma musakhale ndi nkhawa, Mulungu atithandiza. Zikomo. Kumenekotu ndikuyankhula kwa amene lero tikuti ndi malemu Sir Charles Ben Longwe kuchokera ku University of Hard Knocks. Tizawakumbukira bwanji Ben Longwe, tizawakumbukira motani Ben Longwe. Ife tikungoti mzimu wa malemu Sir Charles Ben Longwe uwuse mu mtendere.